U šumarku skrivenom negdje dalje malih dom, oni čak i lete. Pogledajte, neki ljudi okrutni, opasni ko znaj, slipili bi taj pravi mali raj, no neće Bog me moći jer mali medvjedi će doći do jedan, borit će se svi i šumu spasiti. Ako voliš planinu, rijeku i svijet, primit ćete odmah u svoj šumski svijet. Ti čudesni maleni leteći medvjedi. Hej, tišina! Hoćeš da nas ljudodilje čuju? Ovaj tjedan ništa novo. Kaj je ovo, smradik? Ha? On šišti kao ljigac kad je loše volje. To? Sviđa mi se, jako mi se sviđa. O? Idemo, smradoljub, nekak sam postan živčan. Dobro, ali poneći tu budu. Zakaj ne? Periška. Hej, smradek, čekaj me. Smrada, daj stani, hej. Smradek, čekaj. Gore, dolje. Pa nije baš lako bez krila, jel da, tato? Malo vježbe i skakaću kao ti, Tina. Hajde, Janko! Slušajte. Zvuči kao Sliniša. Ako je to on, sigurno je grozno raspoložen. Idemo. Vidi tamo dolje! Vau, izgleda kao krv. Ili neki otrov. Zmijski otrov, ali ne od zmija iz naše šume. Može biti. Jo, kako ja mrzim zmije. Jednu me Sliniša ugrizao i cijeli sam dan imao osip. Vau, zamislite kako je tek užasan ugriz prave zmijurine. Goleme ružne otrovne zmijurine! Otrovne! Tak je! I plus toga kak su ono veli raskikane! Ti rajno ti živ! Oj, zubi, zupetine i male lakne očice. Jedan dan već zašpati od straha. U pomoći, oj, u pomoć! Kako bi bilo da odgibamo odavde? Dobra zamisao! Tako je, moramo se vratiti i upozoriti ostale. Misle da šuma vrvi od zmija, kaj ne? A zubi, zubetine. Velike crvene zmije, kak smo ih preveslali, kaj ne, šefe? Naravno da jesmo, a sad drugi dio mog veličanstvenog i veleumnog plana. Drugi dio, a ja? Pitaš hoćeš li imati ulogu u drugom dijelu mojeg plana? Tak je. Ne, donesi kutiju. Želio sam se malo rime. Ime mi je Sliniša, zovu me i ljigac. Sluzav sam i puzav sam kao pravi pizac. Zubi su mi oštri, a trbušić meni. Zato odbila me, čuješ
slimo i sve. Čak, zap, čak, zap, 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 zap. Ej, ovo mi se sviđa, nije loša. Slinav sam koji zna što radi. I osjećajem pjesmu koju vječno gradi. Lako klepam stihove, šale, ali čine. S ovom bujom igicom nema cile mi. Čak, zap, čak, zap, čak, zap, zap, zap. Pa dobro, barem je bilo rime. Slinišo Skliziguziću, što to radiš tamo dolje? Vraćaš da padne kiša? Prestani s tim orgijanjem i burgijanjem i pusti me da spavam! Da vidimo! Sam kap ti to stara pazi na svoj huk, po onome što čujem, opet ćeš na jug. Na jug? O čemu govoriš? Zmije, Grgice, crvene zmije. Kompa moj i ja živimo bez straha, a svi vi drugi čada prije mraka. Hoćeš reći da su te zmije otrovne? Hiperotrovne. Ali ja ih se ne bojim, brzo ću ih zvati kompićima svojim. Ko kaže? A moj kompanjon, sve sredio je on. Da nije taj tvoj kompanjon, naš dragi smradoljub. E pa škvadro, sad mi treba rima, jer to je prvi put da Grga pravo ima. Pazi, taj podlad znači puzavce šalje na nas. Pametno, već na jug se spremaš, dobar moving, s njima šansi nemaš. Za cijelo, ako su tako gadne. Pa, pa! Vratit ću se ja. Kako želiš, ali imaj na pameti da se zmije i na drvo mogu peti. Bah, bezumni izumi. Morat ću pričekati medvjediće. Idiote jedan, rekao si Grgi da sam ti ja kompanjon, on je stara mena, ali nije bez mozga, posumnjaće. Oprosti mi, ali mislim da nije skužio repića mi mog. Nadam se da nije za tvoje dobro. Da vidimo što se tu da popraviti. A? Kaj treba, šefe, sam reci. Transasporno sredstvo, kutiju, kantu, kaj? Tebe. Mene? Sigurno? Imaš zadatak. Ha! Razmem, šefe, prijem. Netko mora biti kod kuće. Valjda ih nisu zmije uhvatile na spavanju. Grga! O, Grgure moj, svakde sam te tražil. Da, a zašto? Strašno velike crvene zmijurine navalile su ti na drvo. O, jadna klizava gamad, moram ići. Smucalo, upozori prvog medvjeda koji odavde izađe, razumiješ? U redu, sam ti gibaj. Zmije na mom obiteljskom stavu, naučit ću ja njih poštovanju. A mislim... Natrag opaka otrovnica im će dokusiti gnjev Grge plemenitog Kukovića. Pokažite se, slabići sluzavi! Pustite me! Prepoznajem ovo popodakanje! Ali te zmije nije nitko uistinu vidio, zar ne? Ali vidjeli smo tragove i otrov. To nije dovoljno. Ali svejedno vi ostanite ovdje. To je naredba. Sad je opasno izlaziti, Platone. Tako je, no radije ću se suočiti sa zbiljskim problemom nego zamišljati neki još veći. Ako se ne vratim, dođite za mnom. Joj, dobro, ali pazi se. Fuj, ako je to taj otrov, za cijelo je smrtonosan.
Ko ste vi? Izađite da vas vidim! O, moje oči! Pa nigdje ga nema. Idemo dolje. Platon! Platone! O, što vas dvoje ovdje radite? Nismo te mogli pustiti samog. No dobro. Ovaj put vam opraštam vašu neposlušnost. Sad je mnogo bolje. A da mi se nisu prišuljali od ostraga i ja... Znam, imali su sreće, to je jasno. Sad cijelo nisam više ni mlad kao prije. Ej, ima li koga? Pomozite! Izvučite me odavde! O, Grgo! Hvala, narode. Bio je krajnji rok. Jesi li vidio te crvene zmije? Nisam, ali sam jednu čuo. Zmiju koja uopće nije zmija. Što? Ne želim nikoga optuživati bez dokaza, ali bez brige naći ću ih ja. Mi idemo s tobom. Šuma više nije sigurna. Jest za Slinišu i njegova kompanjona. Slinišu. Kompanjona! Vrijeme je danas sunčano, ali za sutra predviđa se naoblaka. Moje sljedeće plaće jesu... Taj siktavi zvuk koji raspršivač proizvodi uvijek me podsjeća na ljutito zmijsko siktanje koje nas upozorava, a ovo jest upozorenje. To je zvuk opasnih kemijskih spojeva fluoroklorougljika poznatih pod imenom freoni, koji odlaze u zrak i stvaraju rupe u našoj atmosferi. Što? Oni uništavaju ozonski sloj koji nas štiti od ultraljubičastih sunčanih zraka, a bez tog zaštitnog sloja sva su bića na zemlji, kao i biljni i životinjski svijet, izložena životnoj opasnosti. Radoljube smucalo, gdje ste? Stoga smo sretni što su se svjetske vlade nedavno dogovorile da se proizvodnja fluoroklorougljika smanji na polovicu u idućih 10 godina. Hvala profesorice. A sada riječ dvije našeg sponzora. Što? Moje slatke igračkice su opasne. Da, Sliniša, pa ti opet buncaš. Polmeš, ne buncam! Jasno i glasno sam čuo na blablavizoru. U tome ljudotinje drže jako opasne krokofarbone. Isusek, ak sami to kažu, onda su zbiljam gadni smrade. Poslušaj ti samo smucekov glas, previti smrdljivi nisu baš za nas! Pa štedite me stihoklepa i silnih savjeta. Ove su stvarčice u redu i to ću vam i dokazati. Evo, jel vam sad lakše? Pa za sad je u redu, u svakom pogledu, ali možete ti šapa otpasti ko šlapa. Pa u tom slučaju, dragi kompas, njom ćeš otpasti ti, jer u trećem dijelu plana moga balon ću te špricnuti. Ne trabunjaj, veliki poglavico, leteći medvjedići neće nikad bez borbe dopustiti da ih tjerate iz njihove šume. Slobodno se sad ju naći, ali kad vas čapnemo vidjet ćemo ko je jači. Mislite da vas se bojimo, gospodine? Tog sam se i ja bojao. Ni vas, ni vaših opakih prijatelja. Bolje slušajte glas mudrosti i razuma, nek da vas moj kompa Dobrano... Uzdrma! Uzdrma! Hvala, bravo, hvala puno.